Ben. Kone deh. Coba. Angkat rambok semet, mana? Angkat rambok semet, iya. Semet, angkat rambok. Begaq-begaq. Piran berajah di tukang kendang, kan?